Abale anga okondeka mchisilamu kulikonse kumene muli, ndilandireninso lero ku episode number 4 imene timakambirana nkhani zokhuzana ndi umoyo wa munthu, makamaka umoyo wa munthu msilamu nthawinso ino imene akusala kudya kusata chilamulo cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuti kodi munthu amene yuyu akuyenera kutani mwezi umene wa Ramadhani kuti nthawi imene akusala moyo wakenso ukhale wabwino. Ndipo lero mu episode imeneyi number 4 tikufuna tikambirane nkhani yokhuzana ndi munthu amene akusala komanso matenda osiyanasiyana amene ali nawo. Kodi munthu amene ali ndi matenda ena ake ameneyo akuyenera kusala? Nanga ngati akuyenera kusala atsate njira zotani? Chifukwa chonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala ananena mu Qur'an, kunena kuti faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, amene akudwala kapena ali pa ulendo amasule ndipo azabweza msogolo. Tsono pali matenda ena amene timawatchula kuti chronic diseases kapena kuti matenda angonagona oti munthu sakudziwa kuti azachira liti, ndipo alibenso chiyembekezo kuti azachira matenda amenewo. Kodi munthu amene yoyo atafuna kusala atsate njira zotani? Zimenezo ndi zimene tikufuna tikambirane mu episode yathu ya lero. Tiyeni tikhale limodzi. Chabwino, choyambirira ndichonena kuti pananenedwa mawu kuchokera kwa maulama akuluakulu komanso masahaba ena kunena kuti wa minas qiyami ma yashfi, kunena kuti ndithu mukusala muli machiliso, kapena kuti among fasting is that which heals. Mukusala inde muli machiliso, kunena kuti munthu akamasala amatha kuchira ku matenda ena osiyanasiyana amene ali nawo. Ndiye lero tikufuna tione munthu amene akusala koma ali ndi vuto lakuthamanga kwa magazi, lija timalitchula kuti blood pressure. Kodi munthu amene akudwala BP angasale bwanji? Choyambirira timafuna tinene pano kunena kuti patient wina aliyense kapena munthu wina aliyense amene akudwala matenda osiyanasiyana ngati matenda amene tatchulaja kuti angonagona akuyenera, ngati iyeyo akufuna kusala mwezi wa Ramadhani, ndiye kuti akuyenera kuti akakumane ndi dokotala wodziwa ntchito yake bwino, ndipo akampange konzati akakambirane naye kuti adotolo, ine ndili ndi mavuto awa, ndimadwala matenda mwachisanzo a BP. Ndiye kuti dokotala uja amupasa munthu uja malangizo oyenera asanayambe kusala mwezi wa Ramadhani. Zimenezo zichitike Ramadhani asanafike. Abale olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, pali mavuto amene munthu wodwala matenda amenewa a BP amakumana nawo, monga matenda aja ammisempha komanso mavavu. Inde awa ndi matenda amene amapezeka m'thupi la munthu amene ndithu amamuvutisa munthu, komanso matenda ngati a high blood pressure, matenda amene ali wotchuka kwambiri omwe ndi a BP, komanso anthu amene akudwala matenda osiyanasiyana onena kuti mwina munthuyo anatenga matenda kalelo ndiye anachira, komabe ma complications kapena kuti zotsatira za matenda amene anadwalawo zikumabwerabe m'thupi mwakemo. Munthu ameneyo kusala kwake asale motani? Tanena kale kuti anthu amenewo akuyenera kukumana ndi dotolo ndipo awapase malangizo oyenera kusatira pa nthawi imene azisala mwezi wa Ramadhani, komanso azipangidwa follow up ndi akatswiri amene amadziwa za madyedwe abwino komanso mmene chakudya chimagwirira ntchito m'thupi la munthu, aja amati ma dietitians kapena kuti ma nutritionist. Kukakumananso ndi anthu amenewo kuti awapase malangizo abwino pa nthawi imene akhale akusala ali ndi matenda amenewa. Chinthu chachiwiri chimene tingakambe pamene panchonena kuti munthu amene akudwala matenda a BP akuyenera kuti aonesese kuti zokudya zimene akudya zikhale zokudya zimene zili ndi ma fibers ochuluka. Ma fiber ndi zinthu zimene zimakhala kuti digestion yake simachitika mwachangu m'thupi la munthu.
ngati za nyemba komanso ndiwo za masamba. Munthu amene akudwala matenda a BP akuyenera kumadya zokudya ngati zimenezo. Komanso munthu ameneyo apewe kudya zokudya zokazinga, mwachisanzo ngati chips, kapena basi munthu akufuna azidya zokudya zoti wangozikazinga, nsomba zija basi zoti wangokazinga ndi mafuta ambiri ndikumangudya ngati kanyenye. Zokudya zimenezozo munthu amene akudwala matenda a BP akuyenera kuzipewa zokudya zimene zili fried foods, zokudya zimene zakazingidwa, munthu ameneyo akuyenera azipewe. Komanso chinthu china chimene tingakambe pamenepa ndichonena kuti munthu amene akudwala matenda amenewa a BP kapena kuti blood pressure aonesese kuti nthawi imene akufutula, akumasula kufutulu, sikuti mimba yake ichite kudzaza ndi zokudya kuti woma sana sinadi ndi pano ndidye mpakana chokudya chindimve kuti ndadya. Kuza kuti munthu kudya mpakana mimba kuno iyayi, munthu ameneyo akuyenera kuti adye masaizi kuti mimba yake ayipase mpata ona kuti ipezenso chokudya china. Zimenezinso mtumiki ananena ndithu kuti msilamu aonesese kuti mimba mwake muzikhala magawo atatu pozokudya zimene akutani akudya, gawo lina la mpweya, gawo lina la mazi, ndipo gawo lina likhale gawo loti munthu uja ayikamo chokudya chake. Komanso munthu amene akudwala BP akuyenera kuti asamadyesese kwambiri, asamapange overeating kwambiri. Ayi, zimenezo ndizolakwika pa nkhani ya madyedwe abwino. Komanso tinene pamene tikupita kumapeto kunena kuti kutenga mchere wochuluka zimayambisa ludzu, komanso zimapangisa kuti munthu uja akhale ndi chani, ndi vuto limene timalitchula kunena kuti high risk pressure and fluid retention. Kunena kuti munthu uja amapeza kuti akuluza madzi wochuluka mthupi fanyana kuti akutenga mchere wambiri. Choncho limene limakhala vuto kwambiri makamaka kwa munthu amene akudwala matenda a BP. Choncho munthu amene aonesese kuti mchere asamatenge wochuluka. Komanso nthawi imene akugula chokudya, kandi ku shopu kandi kunsika kuna kulikonse, aonesese kuti zokudya zimene akugula makamaka zopangidwa paki, aone food label pamene amayika information ya zokudyazo kuti kodi muzokudyamu muli chani ndi chani, asanagule ndi cholinga kuti adye zokudya zimene zikugwirizana ndi matenda ake. Komanso pomaliza, munthu amene yuyo akuyenera kuti aonesese kuti afune asafune aziyesesa kuti azidya zokudya mmene muli potassium, zokudya zimene zili potassium. Funa kuti potassium amathandiza kwambiri kusunga magazi, komanso kuwapanga organize magazi mthupi kuti aziyenda bwino. Zimenezo ndizothandiza kwambiri kwa munthu amene akudwala matenda amenewa a BP. Koma tanena kuti munthu amene yuyu asangoyamba kusala, koma apite kaye kwa doctor akamuyeze ndi kumuona kuti kudali fit kuti ngakhala akudwala BP koma akhoza kusala. Zimenezo ndithu ndizofunika kwambiri. Izi tikunena kwa munthu amene matenda ake ndithu akupereka chiopsezo ku moyo wake kuti mwina ngati angasale pangakhale mavuto osiyanasiyana. Choncho pitani kwa doctor akulangizeni ndipo akupaseni malangizo abwino kuti kusala kwanu muzisala bwino, komanso kusakupaseni mavuto osiyanasiyana, chifukwa Allah ananena kuti yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah akufunirani zabwino, sakukufunirani inu zinthu zoyipa. Tikafika hapo timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa pa nkhani ya chipembedzo cha dini, ndikuti tikhala asilamu abwino, komanso somo yathu ikhale yolandiridwa. Ndikafika hapo ndikupempheni kuti osayiwala kupanga like, subscribe, komanso ndikupanga share video imeneyi kuti ithandize umma wochuluka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.